Nhtoi nnan hte rau, kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Hkrung ai mungga hpe jawm hkam la lu na matu, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 15, kaji 14 kaw na 16. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. 16 hpe sha ngai hti na nngai. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte asi grin nga u ga ngu nna mung, nye a mying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Ndai Chyum laika kaw mahta na mungga ga baw hpe lata la hkrum ai chyeju ngu nna ga baw jaw da nngai. Ndai Chyum daw gaw anhte grai hkau ai re. Nanhte ngai hpe lata la ai n re, ngai she nanhte hpe lata la made ai. Karai Kasang gaw hpa nna anhte zawn re, ngai zawn san ai wa hpe lata la ai i? Myit yu n hpra n hkawn lu ai. Anhte gaw Karai Kasang shi yu ra na zawn re, rai na zawn nawn ai lam lama ma gaw nga taw na re, hpa majaw yawng wa Hkristan n tai nga ai gaw. 14 gaw, nanhte nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Dai lata la hkrum ai hte chyeju ni gaw majoi magoi hkam sha lu mat wa na matu n rai nga ai. Kamsham ai ni yawng hpe htingrat lajin ai nsen langai shapraw da nga ai. Dai gaw, nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, tsun mayu ai gaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna, shi a matsun mungga hpe sumhting gun da nna tatut jai lang ai wa gaw, lata la hkrum ai, shing n rai Hkristan tai ai Yesu a hpang hkan ai chyeju wunli hpe hkam sha lu na, Hkristan mying sha gun na gaw, n lu mai ai, ngu ai ga rai nga. Madung gaw, shi a ga hta grin nga na sha ahkyak ai, shaloi anhte hpe mung shi shagrin la na, Yawhan daw kaba 8 kaji 31 gaw, shi a ga hta grin nga ai wa gaw tengman ai sape ajet re lam hpe tsun da ai. Rai jang gaw, lata la hkrum nna shi a matsun ga hpe hkan shatup ai ni lu la na chyeju gaw hpa ni re ta? Ndai gaw lam kaba manga hku na tsun shadan da nga ai. Langai gaw, Madu Yesu a jinghku ni tai na, nanhte hpe mayam n ngu sana nga, ga shaka dingsa ten na Karai Kasang a masha ni mung shanhte a hkum hpe mayam ngu na tsun ai. Kasa Pawlu gaw mayam ngu ai hpe shi a matu gaw janmau langai hku na jai lang ai. Madu Yesu shi nan mung shangun ma nchyang mayam re lam hpe tsun ai. Madu Yesu grai n si hkam ai ten du hkra gaw, Karai Kasang a man kaw mayam langai zawn sha, Karai Kasang hte grai tsan hkat ai, grai hkrit ra ai, grai agam ra ai, n mai shaga ai, n mai kahtep ai. Madu Yesu gaw dai mayam amu hpe grai kangka ai hku na yawng galaw shangut shagre kau sai, mayam hte madu ngu ai madin bunghku hpe mung la kabai kau sai. Dai majaw, madu hte mayam gaw jinghku tai mat ai, rau sha kanawn mazum nna hpawng de lu ai chyeju lam hpe shabyin ai. Lahkawng kaw gaw Madu Yesu hte bungli rau chyawm galaw na matu re. Mayam gaw madu a bungli masing hpe galoi n chye ai zawn, madu mung shi a bungli masing hpe mayam hte galoi n bawng ban ai, shangun na matu sha re. Madu Yesu gaw Kawa kaw na na la ai lam yawng nanhte hpe chye shangun sai, dai majaw nanhte ngai hte bungli mai chyawm galaw sai, ngu ai ga rai nga. Tsun mayu ai gaw, kamsham ai ni yawng gaw Madu Yesu galaw ai magam bungli hpe hkan shingtau la ra ai. Yesu a machyi makaw nni nkri hpe mung hkam sha nang ra ai, shi a tsawra myit hpe shapraw shadan ra ai, hpa galaw timung Hkristu a matu zawn galaw ra ai, shada da hpati hpadaw shamyet shanat pyaw tim yak tim rau, maren mara akyu jawm hkam sha lu na matu rai nga ai. Masum gaw, Hkristu a dat kasa kaba ni tai na matu re, mayam n rai sai, aya jat ya sai, Karai Kasang anhte hpe lata la ai lam gaw, ndai mungkan kaw apyaw sha sa hkring sa nga na matu n rai nga ai, mungkan hpe shamu shamat galai shai shangun ai ni tai na matu re. Ga shadawn, magrau grang dik ai share ninghkring langai gaw hkawhkam wa man kaw du wa yang, ngai grai ningtawn ne ai, grai shakut ne ai, ngai hpe hkring sa na ahkang jaw rit, nga na galoi n tsun ai. Madu hkawhkam ngai hpe shatsam la rit, ngai lit la na, nga na tsun na re. Ningtawn atsam hpring ai, grau htum ai Karai Kasang a magam bungli lit hpe e hkaw tsun ai, sharin achyin ai, shamai shatsai ai hku na magam bungli shachyen na matu re. Lata la ai lam a shawng na ninggam gaw Yesu hpang de sa ai, hpang na ninggam gaw bai pru sa ai, bai shangun hkrum na matu re, mali gaw asi si na matu re, namchyim namta hpring ai asi, namsi hpun langai byin wa na matu gaw nli tum ngu ai ra ai, anhte gaw nli tum tai nna, law law hpe bai mayat shapraw dat lu nna, shachyam shabra ai ni tai ra ai. Manga gaw, Karai Kasang a dinghku nta masha tai lu ai. Nta masha ngu ai gaw, sha ku langai kaw rau sha jawm sha ai re. Tsaw htum ai Karai hte sha ku langai kaw rau sha jawm sha lu ai gaw, gade arawng la hpa re. Sha ku langai kaw grai mu mai hkyen lajang da na, nta masha ni rau sha jawm lu jawm sha na pyaw nga ai hpe anhte shingran mu yu ga. Nta masha ngu ai gaw, galoi ten kawsi ai, kadai machyi ai, kadai wa hpabaw ra ai, yawng chye ya na, yawng lit la hparan ya lu ai. Karai Kasang shi she anhte hpe lata la sai re majaw, anhte hta ra ai lam yawng shi lit la hparan ya na re. Kamsham ai ni yawng lata la hkrum ai chyeju wunli lam hpe gu gu ra ra hkam la lu ai ni hkrai rai u ga. Yesu a matsun mungga hta hkan shatup nga ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai. Jahpawt manap jau jau hta, Karai hpe shakawn na, shani tup sak hkrung hkawm sa ai lam Karai hpe ap da na, lu na sha na hpu hpun na, ngai hta hpa mung n tsang ra, Karai wa anhte yawng hpe shaman ya.